Gini tura, bɣiɣ ad sent-id-hduɣ i les BTT-agi la FFS i d-iqqlen akka tura daɣ ad sen-nefk les voix. Alors xedmeɣ-asen-d yiwen usefru, qqareɣ-as: ɣas nessusem, tasusmi-nneɣ tetteqqes, ɣas neswassem, yuɣal d tamemt deg yiles, ɣas neṛwa lhemm, neṣber negguma nayes, ma nɛemmed-awen, neḥṣa zzman ad ken-id-yeḥbes. Nedda deg lebɣi, nerja s anda ara tawḍem, neẓra kulci, s tidi-nneɣ i tesserwatem, tewwḍem leɛli, deg igenni tettferfirem, temɣi tḥerci, tzeddmem ur tettmeyyizem. Bedd ad twaliḍ, akka i ɣ-tennam iḍelli, nger acerkiḍ, neḥṣel deg lmejra neɣli, mi d-yeɣli yiḍ, tennam ṭṭfet deg Rebbi, mi ɣ-d-irra lḥiḍ, tennam yiwwas ad d-nezzi. Ass-a tezzim-d, wellah ma tettneḥcamem. Yid-wen tewwim-d taḍsa n wuglan ɣef wudem, yerna tulim-d ar tqaɛet ad tceḍḥem, tenhez teɣlim-d, nefṛeḥ kunwi texnunsem. Fi xaṭer les députés تاع la FFS et les autres aussi, ils sont presque tous égaux, mais bon, alors, je leur dédie ce poème. Merci.